Organizasaun non-governamentál ONG ba Futuru selebra Loron Mundiál ba Labarik ho atividade dansa iha Tasitolu, Dili. Kinta-feira, loron 1 fulan Juñu, sai loron espesiál ba ki'ikoan sira iha mundu, liuliu iha Timor-Leste, hodi komemora Loron Mundiál ba Labarik sira. Deputy CEO ONG ba Futuru, Judith de Souza hateten, ho atividade selebrasaun ida-ne'e bele kria liután espasu amigavel ba labarik sira. Mensajen husi organizasaun ba Futuru maka katak loron labarik, loron mundiál ba labarik sira ne'ebé bele kria liután espasu amigavel ba iha labarik sira, oinsá sira atu bele espresa sira-nia hanoin, oinsá sira atu bele ho livre halo sira-nia atividade sira, liuhusi halimar, liuhusi atividade sira, hodi nune'e bele harii sira-nia abilidade ka sira sai ema ida ne'ebé maka di'ak liu iha futuru, sai adultu ida ne'ebé maka bele hola parte iha dezenvolvimentu nasaun ninian, hodi bele kontribui iha rai ida-ne'e. Enkuantu selebrasaun nasionál Loron Mundiál ba Labarik ne'e, tinan ne'e hala'o iha munisípiu Manufahi. Reportajen Selfiana Kait, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.